Ah, viste, del otro lado era. Viene el maldito. Mirá, acá, plena lluvia. Flores. ¿Se verán las gotas? Sí. Cuidado, cuidado. Bueno, flores, lluvias. Así que bueno. Dicen que es la tormenta de Santa Rosa, pero bueno. Acá estamos en la estación de flores como todos los domingos. Acá llegó el tren acá enfrente.